Meic guayna ta thuanc riu e. Kaneimei Kinchak 16 tuang 9 khou kumna hy e: Ringhpouc khou kalung kapwm bampuimei ta titanlou khang Ringhpouc miktunna zauc bam e. Meic guatmei khatni samtiapmei pary hei Ravguangc lat khou how e. Ringhpouc rui kauloumei khou kalatryan ngakmei madan swna Samson hei kasam khat sini tiap makmeipu khwan e. Ringhpouc Bumaengh kakhou guanglou pwkhou kata how mumei nunc ta adaw ngammei kalaklakmei pumtan tiilou khwan e. Samson ta ngamlou khang rui khatni nai bammei kapumtan tuang ntheihloumei lam tei thay pat khang Philistinmei nunc rui Delilah ta lan khwan the. Nzuak bammei sam tei tiap ganv pwkhou kapumtan tei amaan kan puni e twna Samson rui Delilah khou raclou the. Delilah tei rui Samson ta swnziplouna kasam tiap ganvlou the. Agamna, karanvna, kakhang ningmei rui maansei khou khatni Ravguangc khou meic guatmei lung tipatlouna paap zaeng tat khang zaylou e. Ringhpouc ta khatni meic kai ta nzianmei lungning lyanlou khang aniu kahaw tari nina e. Ringhpouc khou kalung kapwm bampuimei ta titanlou khang Ravguangc miktunna zauc bam e. Mi latchiam rui meic guayna ta Ringhpouc daeng zay tuanlou diu o. Thuanc ku the.